CNE kontinua halo edukasaun sívika ba líder partidu polítiku sira kona-ba eleisaun Kámara Munisipál iha munisípiu Viqueque. Comissão Nacional das Eleições kontinua halo atividade edukasaun sívika ba líder partidu polítiku sira, hodi hatene polítika ba Estadu kona-ba eleisaun Kámara Munisipál ba podér lokál relasiona ho eleisaun Kámara Munisipál no Asembleia Munisipál. Atividade edukasaun sívika ne'e hala'o iha Salaun Administrasaun Munisípiu Viqueque, Tersa ne'e, ho tema Konsolida Demokrasia no Integridade Eleisaun. Prezidente Comissão Nacional das Eleições informa, tarjeitu CNE foka liu ba partidu polítiku sira hodi hatene kona-ba lei foun no preparasaun ba eleisaun prezidensiál no munisipál. Ita-nia tarjeitu agora ne'e ba liu partidus polítiku, parte ida husi interasaun CNE ho partidu sira, liuliu preparasaun ba eleisaun prezidensiál no eleisaun munisipál ne'ebé sei mai. Tanba ne'e mak ita oinsá para divulga mais informasaun i liuliu kona-ba lei foun ne'ebé atu mai, ita diskute ona kona-ba liuliu kona-ba sede, sira-nia preparasaun, oinsá para atu aprezenta lista, unidade ne'ebé sira tenke hamutuk atu nune'e para preparasaun eleisaun mai karik sira iha nosaun ne'ebé di'ak atu bele partisipa ho di'ak. Komitmentu ne'ebé ohin partidu sira hato'o, husi partidu CNRT, husi Fretilin, sira hotu-hotu hakribi ona katak situasaun sira ne'ebé uluk liubá ema hotu-hotu fó estigma dehan Viqueque ne'e sempre problema, i sai problema ne'e. Ora sira komitmentu katak sira sai husi ida-ne'e, sira hakarak simu eleisaun munisipál ho di'ak, sira hakarak dehan hatudu nia kapasidade hamutuk tanba Viqueque oan preparadu atu bele partisipa eleisaun saida de'it mai, inklui eleisaun munisipál ho podér lokál ne'ebé sei mosu mai. Reprezentante partidu apresia ho Comissão Nacional das Eleições ne'ebé mak implementa ona atividade edukasaun sívika hodi hatene kona-ba lei eleitorál no podér lokál, no Viqueque mós prontu koopera ba iha prosesu dezenvolvimentu. Kona-ba ita-nia rekursus umanus, ha'u apresia ha'u-nia maun-alin sira husi KHUNTO, katak loos, señór PAM, Viqueque nia rekursus umanus ne'e sufisiente tebetebes. Agora, oinsá ita atu hasees ita-nia ego, partidu polítiku sira, ha'u baibain halo iha ha'u-nia moris tomak. Ha'u hetan ha'u-nia maluk partidu polítiku sira, ha'u husu, ha'u konversa, para atu hatudu katak Fretilin la hanesan Fretilin ida ne'ebé mak tinan rua, tinan tolu liubá, mas Fretilin agora ba oin hakarak koopera i prontu koopera ba iha prosesu dezenvolvimentu. Fretilin garante katak kona-ba rekursus umanus, Viqueque ita iha. Tanba Viqueque kuandu ko'alia iha nasionál, ko'alia iha Viqueque, ema rona. Mas ita de'it mak la hamutuk. Maibé ita hamutuk para Viqueque ida di'ak liu ba Viqueque oan hotu. Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque hateten, Munisípiu Viqueque prontu atu hakat ba desentralizasaun podér lokál. Ko'alia kona-ba rekursu umanu, Viqueque ema rekursu umanu lubuk ida. Maibé ita ko'alia ohin em termos de limitasaun ba iha rekursu umanu liu ba iha administrasaun ne'e. Tanba ita-nia orsamentu mós la sufisiente hodi halo rekrutamentu ba ema sira atu preenxe iha diresaun sira ne'ebé mak ita iha. Ita prontu ho ita-nia rekursu umanu. Tanba rekursu umanu ne'ebé mak Viqueque iha, ita atu bele dehan katak iha nasionál mós ita iha ema, iha munisípiu mós ita iha ema. Ita-nia komunidade ha'u hanoin sira prontu, ne'e sem rezerva, tanba ita ko'alia kona-ba be, ema bolu dehan ukun an ba dala rua nian, hakat ba iha segundu faze ne'e. Tuir planu, governu sei realiza eleisaun munisipál iha tinan 2027, enkuantu munisípiu ne'ebé tama ba eleisaun munisipál bazeia avaliasaun ne'ebé governu halo.